So mina ndiyakwazi ubona noba ndiseteksini noba ndiphi mina ndiyabona ndiyeva audible njengoba sikhuluma ndiyaphupha. Ndikhule ndikhule ndikhona apha kodwa ndingekho ingathi ndingumuntu lo obukeleyo nje uba kuphilwa apha emhlabeni. Ndafika around 8 ndandilate. Ndathi xa ndingena kulaa class abantwana baqhwaba ndiyabava but ingathi batsholo kude because ingqondo yam andiyazi uba Menzwa uthwetyulwe wena. Sahamba ke kodwa seyucula kucendana ke sathenga phaa ke sasela akwenzeka nto kum. Hayibo xa kuselwa kwenzeka njani? Nditheni ngabishushu nje azikho right noba zingatshaywa li-celebrity noba ngumuntu othini ziyobisi is an error zirongo. Into yeziyobisi boyazi ke ihamba ngezi-stages ne. At first you laugh but ngokuye kuhamba one thing about i-drugs ke zakuhlukanisa nabantu abakuthandayo because bazokunqanda and then uzodikwa ngaba ayisuka bhetele. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Siphinde sibingelele abangcwele kwiindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota2 Media. Mhlawumbe yaqala ukuhlangana nale channel ngizothi ungashintshi ungayindawo. La ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu akukho kunye. Siqale nje ngokunibonga ngokuthi na subscribe ukhulisa lo msebenzi na like na comment akahle kakhulu. Siyabonga nje ngakho konke enikwenzayo nangemkhuleko bazalwane ngayo yonke nje support enilethayo inkosi inibusise inigcine. Today angikho ngedwa abaningi bayojabula kakhulu. But hayibo sibona bani impela kunjalo. Ukhona siswethu sisinomtha usisikhalipa ukhona phakathi kwethu engahambi ke yedwa ehamba nosisiphumeza. Before ngiyekude nje asibabulise. Amen bazalwane. Yebo. Ndiyabulisa egameni lika Jesu waseNazaretha. Yes. Sekusesikhathi eside singabonani. Qoqala ndibulisa umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Amen. Ndibulise ogogo omama bonke abantu abakhona phesheya kwezilwandle apha eSouth Africa kwindawo yonke enibukeleni kuyo. Ndiyanibulisa bendinikhumbula egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Amen and amen. Siyabonga sisiphumeza nawe sakubulisa sakwamkela. Amen. Yebo. Amen. Ndiyanibulisa nonke ngegama likaYesu Kristu. Ndibulisa umoya ongcwele phakathi kwethu. Yes. Ndibulisa otata nomama nabantu abakhulu nabantu abancinci ngegama likaYesu Kristu. Amen. Amen. Igama lami ndinguSiphumeze Mboneli. Ndisuka eDutywa ndingisisika Sisikhalipha. Usiphumeza Mboneli. Yes. Oh, okay. Usisikakha Sisikhalipha. Ndimamdala tata. Igodo siswakho. Yebo. Okay. Yes. Hayi. All right, sijabula ukwazi namhlanje. Niyelamana futhi. Khona phakathi nendawo. Dala le. Oh. Uze ama-boys amayethu. Hawu. Yena last born. Yo, oh okay, last born. Ngiyangizwa kuthiwa ama last born awezwa. Andifuna ukukhuluma kaphambi kwabantu. Okay. Because uba ufuna ndikhulume shem. Uzokhuluma. Ngoba seyikhona last born izikhulumele nosisomdala akhuluma ukuthi yebo manga uriqiniso. Kodwa silwa okokonke into engasenditsho. Silwa ngoku siphinde sivuye ngoku. Kodwa shema iyahlupha yona. Last born. Oh. Okuyiqiniso. Okay. Yo. Yeah. Njalo ufuna hoyo yena. Nasizikuthena ungayondoyi. Udala nithetha nawe. Usizikuthena ungcolisa kodwa kudala uthetha naye. Yeah. Senza izinto ethila athula athi tu. Xa usewuphinda utheni ke ngokungcolisa. Yo. Yeah. So. Yeah.
Hayi kuhle sijabula ukwazi sisiphumeza siyabonga ukuthi nawe ufike bekhona angaze nisiphathele ziphi indaba mina nje ngijabulela nje ukuthi nikhona nibabili hleli nezalamani la yebo okunyangwazi ngicela ukuvele ngiyidedele kunina ngeke ngizwe ukuthi nithini nisiphathele ini or mhlambe ke siqale sazi usisiphumeza kuqala kwasona sesinamtha sisawazi afuna niqala mazise kalo wena uzomazisa yebo okay yes mandiphine ke bazalwane ndinibulise Yeah. lona ke ngusister wami omncane okay istory sakuza kwake ke side kakhulu because njengoba tata nditsho ndithi bendine brother yam ezemva kwami bendiyithanda usakhumbula ndibalisa ndisithi kwakhona ujinge sasijinga ku khona brother yam encinci ke wayevana nayo ke yena yena mina ndibana nalena endala so engekabikho ke I was still young khona brother yam lezemva kwami so babebizwa ibrothers zami bangumabhuti namabhutanyana so masihamba ke sibathathu because usiphumeze uze kamva kakhulu yena emveni kwethu okay so basihamba ke sisihamba noma siya kuloma mama sihambe sibuzwa hayibo ngolweni ngabaphi ngaba kanonhle sitsho niba ngapi aphendule lo brother wami engathi kuyena omdala ke athi sibathathu uqala usisi uqala nomtha uze mina nokhanyiso ama boys mabini intombi inye yes hayi endingayihoyi lento ngoku tata kwafuneka amaxesha oba kudlalwe xa sidlala bathi asidlale nentombazana thina singama boys uphinde uyisondeza kancane yes thina singama boys okay so yangicaphukisa lento bana zininzi izinto ezazidlalwa mina caba unqualify because akukho umuntu mama ke wayengumuntu ke owestrict ebetha ngenye imini ke nake ndayomcela nathi ndicela ayonithengela umntana ontombazana wayekhona umntana oyintombazana ekhaya kodwa enganga mama mogcobisa and wayemdala kuthi edinwa kudlala nami so ke hayi ngale mini ke nimcela ngayo mama bana akhe anithengele umntana oyintombi hayi wancuma umama engumuntu othanda ungxola njengombona nje selelungile ngoku so ayike anazi bakwaye kwathina bathi kwathi ngomnyonyaka ndisesikolweni hayi kodwa wanithembisa that ayuzawuza naye uzomthenga umntana kwebhasini kwathina ke ndalinda wemka wazotshona la eGauteng kutata ngenye imini ndithi ndisesikolweni ndibe sendifikela ngumakhelwane wasekhaya ndithi thina sihlala kulo mama ekhaya sishe kungekho umuntu because mama wethu wayengekho okay masele efika awafika wathi khona umntana omncinci kowenu oyintombazana utsho tata ngo9 o'clock xaqala i-periods eziklasini yep usazongena uMiss Makhapheni qonba athi echathe ukuba makukhona uze nomntana ndaphuma esathi uMiss Makhaphela what is soil ndaphuma shalom lo ezomto zabo na wela umlambo yokuduka andifika yo khona umntana omncinci andazi ke tata into obuprofeti kum noba yayikhona ndingeka inkosi ngekandibisi because nathi xa ndimthatha lo mntana ndabona into engathi ingelosi usimezeke naye wayembi naye kwakuthiwa mbi njengam hawu so ndithi yo mama jonga khona ingelosi lo mntana nguAngel yo bahleke omkhulu ikhona iAngel embi kangaka yo ngqondo uyandikhathaza lento ayike wakhula waswele kutata ukhule ngamazi ke uswele ngamazi wethu yazikhumbula nje into ezimbalwa ngaye kodwa akazi into kangaka and then ke mama wahamba wabheka wabiza umama njengoba nandi balisile wahamba wayombeka komnye umzokufutshela njengoba nandisitsho uba emission kwangavumelekanga umntana omncinci bakhona ke tata abantu ababebuza ubana yicawetheni le yayingavumela abantwana abahlale ngaphakathi the reason utata umniki wayethi
abantu abangosisi bayasisebenzisa like ufika umntana ebhulisheka pha kwakhosisa abadala ba awusenzele iti kawusiphekela kawusithini so wayengayifuni ukuthi amkhulu lonto leyo so kufuneka umntana umthatha umse endaweni ekufitshane so wamthatha yena wamsaka omnye umama kodwa kwalapha etown mna wanisemqandula ukuze ndizimele ke ndibuye yes yep so mase ndibuya ke ndandisolo ndimthanda ukuthi menze ngathi ngunopopi wami ndimbeleka ndimuwisa silwe sithini kodwa ke umuntu wayemthanda gqidi yayibrother yami kodwa kwathi xa benengalonto abalwe ngayo funeka uzolamlam and naye wayezazi ukuxela kumo wayestubborn ke lo muntu hayibo sekusitwa makanxiba isihlangu kakuhle afika ihlangu ezigqwethile afuni ba isihlangu sibe right hayi ke and then ke ndabuya ke ngoku emqanduli lapho iqale khona ke into uqala kwami ukubizwa inkosi mina andithi nguye lo wanibonayo kwesibini ngoku nixhuzulayo wathi wazokroba wafika nixhuzula and then wabese ubiza abantu I think iminyaka emithathu mina inkosi nisebenzisa wamane banezinto ethanda unibuza ke into ezininzi sesingobulile ecaweni ubulile lantoni sisubusithini ngobuthetha pha ecaweni imali sebesithi sisike ngoku because babe ndibiza nomtha ngoke ngosebesithi sithi kodwa ningusisi ongabhadlanga umane yodlala nabo sixabane ya usisi ngoba umdala nje yeah but yangenamntana okhona ibrother yami ezemva kwami eyona ke yakhawuleza ya uThixo wayenza ukuthi nditransfere the anointing yobuprofeti kuyo likhanyiso okay so kukhona ke ithuba apho ndathandaza nabo babebaninzi aba Sunday school sasidensa ke enkonzweni yethu ngoba enguye nophambili ke ni dancer ewe ichwechwa no mhlawumbe spiritual dance okay akukhona inkonzo ezinkulu so kwakhona ithuba lokuthi bahlangane size sizothandaza kuba kuzoba iconference ngalamini sathi sathandaza mina ke inkosi ekudala insebenzisa but ke andikabe imdala so ndacela ke kudala ngalomini ke we pray umoyingcwele wehla of which ke nabo babeyifuna lento eninayo kodwa bengayazi bayenzeka kanjani yep so wehla umoyingcwele ke waqala lapho kubona izinto engakwazi uthetha abazali bazolanda abantwana babo abantwana babo bomile yena ke wayewes kakhulu ebona izinto ebone into ebona umuntu ebona ubuso bomjongileyo wathi ayaqala bamane ke ngokubezikhupha behamba mina nansendihambile ndihlala eMount Frey yes so babane besiya kwindaba abayithiya ngokwa bathi kuse holy place andit bathi kuse holy place ingase indawo nje ekuthandaza kwe usehlathini futhana nalanda osenzela kuyidini kodwa bayibizi holy place bayibizi holy ifuthana kwelicala okay so wabeya khona ke bathandaze pha babuye nezinto babe baninzi data yes bathandaze babona izinto bathini kwacabala team yayichithiwe yethu iyavuka ngabo because kukhona into abazibona and lento yabisimila nale sasiyenza baphinda bayichitha ke yaphinda ibandla layichitha lento yabambi ke tata nalapho because bonke abantwana babekula mthandazo bangabantu nje uzamva ke xa sikhulumela bavele babona that ingathi uYehova kekho I think abazali babenga understand that uThixo uyathethe ebantwaneni so ke bayeka into yase holy place bayeka ukukhonza bayeka ukuthandaza but bemane echo ke na ungumuntu omanethi athi ubone into ethile yena ungumuntu wokuva naxa uthetha ungambona ethule kodwa akuve uba ucingane akuve uba ucingane nokuba xa kubulisa I remember one time siyama swabini siyenkonzweni bekhona lo sisi osihagayo nandimhagi
yena abaleka angafuni ukumhaka ndithi hayi bosimeze ndithi senimbuza uyagwexa ke wayengumuntu ogwexayo ngela xesha kushawuti ndithi yini utheni ungamfuna umbulisa usisi kunini ekhumbula ntombi andizowaga umuntu onempethu mna andizowaga umuntu omdaka wabela sisemhle so yathi ke inkosi ke izoba ngumntana akho lo but tata uba nomntana ogeza njengosimezi uthi usathetha naye akuphoxe athi andiyeke mna sisi andiyeke so ndamyeka ke ngicela wafunda ke ngicela aqale ke ngoku but mna ke i-responsibility yam ukumthandazela that abuyele kule nto inkosi yayithe uzoba yiyo that yathi ungumprofeti and yena uyisiye umprofeti ke ukhona umprofeti ovayo njengoba thina sikhuluma nenkosi bekhona umphuphi yaphupha ke na ubeka wathi yozela myeka lale uzobuya nayo le nto noba khe wathula uzobuya nayo le nto afuneka sukumxhesha uba uva ntoni kwathini xethozela myeke alale and uyakwazi that uthi xa ekubona nje uzimele uzincumele akubona bana awuncumanga alile athi mama sisi uyabona nazi ukhathazekile uhlutshwa ngumyenakhe ndithi ubumbona phi athi chili inkosi ndiyambona ufumanisa banyani xa umlandelela lo muntu unalonto but ke yena ke eyakhe ingakhange iqame nje uzawusikhulumela ukwaze ke simeze ningaba prophet nobabili yo but ake before size kuye usisiphumeza uthi kune prophet ezwayo njengawe yena uyaphupha kodwa nawe kuyenzeka uphupha ngithi mina zonke zenzeka mina ndiyaphupha ndiyabona okay ndiyakwazi ubona nje ngihleli benikhumbuza ngenye imini sasihlele ekhaya wathi uthi nathi esimese wathi ndibona ikhab sasihlele emotweni nje sisincokolela ndithi simeze le khab ikhab ngumntana wengonyama yes uthi ayisisakho khab apha ndithi nansi nje ikhab so mina ndiyakwazi ubona noba ndiseteksini noba ndiphi mina ndiyabona ndiyeva audible njengoba sikhuluma ndiyaphupha ndiyeva ndiyakwazi ukuthi njoba ndihlele ecala kwakho ifune inkinga isuka ize kum kanti yena uyaphupha isikakhulu yena okay into zakhe yena ufuneka alale yena and then abe ku quiet space apho ke leli phupha lakhe lizawucaciseka kahle akayithandi indawo enabantu abaninzi xa unwabile but funeka angahlali kakhulu kulonda because uba nolaka xa phakathi kwabantu uthi amandla wakhe ayathini ayaphela xa phakathi kwabantu lekahlale yedwa so that inkosi imbonise izinto afuna ukuzithetha okay sisiphumeza siyabonga usatheka ukungidlalela sisomdala yebo ake siphe wena ke manje ukusichaza sizwa ake ngizwa wena qala before ngakhuluma ukuthile mina okay yebo ayike mrake ndizothi ndikhule ndikhole ndikhona apha kodwa ndingekho ingathi ningumuntu lo obukeleyo nje bakuphilwa apha emhlabeni ingathi mina ndibukele ndimane ndipartake ndiphinde ndibuye umva. I remember when I was doing my grade 2 ndangafuni tu uhlala esikolweni abantwana babengathi bayangcolela like ndinga-understand uba yinto lenziwa apha like ndingazikwanto ndingakwazi nobhala ndidikwa amanye amaxesha ndixoka ndithi ndinentloko ndayazi uba kuzothiwa mandigoduke so I'll look for a quiet place ndandithanda uhlala phantsi kweminye imithi phaa fike ndiqhala isikaftina sam nditye ngamaxesha ndithi hayi kuthiwe masingayi abantwana besikolo base bathi gqi kubuze ekhaya uba ngoba uthe isikolo asikho ngoba uthe isikolo asikho ndiyazi uba ndizibasayo mos like ndandidikwa nyani kuhlala esikolweni but ke ngoku ndizoqaphela ngoku sendimdala ba actually uThixo wayendithanda and inkulu into andibekele yona ba I think I was 4 years I was 5 like ndaye ndaqhuzula kwathiwa ke zintshulube
but ngona ndirealize ngokuba actually yayingezontshulube yayiloo nto yayiyiyo. Then ndaphinde ke ngo-2001 kona ndisenza ugrade 1. Yes. Like ndandisenziva xa ndizoxhuzula cause amathe wam ayiba watery. Like ndandimxelela umuntu osecankwamba ndizogula. Umuntu ahleke okanye nami ke ndizibone sendimkile. Mhlambi sendivuka okanye ndivuke sekuthandazwa phezu kwam. But the last time ndixhuzulile it was 2002. Sabe sihlala kwenye yard so sasivizithele omnye uyard mate wethu saso sleep over phaya. So ke kusilele nosisi ogcina Parklands. Yes. Ngoku sidlale then silale. Ngoku lo sisi uthi uva ingathi ukhona umuntu okhona kakhulu apha kuthi. Like for ixesha elide. Cha kwabakho into ethi makakaphakame. Akhe ajonga ba kwenzekani. Xa esefika wafika ngixhuzula xa bebengixhuzula ixesha elide. If it wasn't for God ngeke ndaye ndafa. Mhlambi wayecinga lamntu yena umuntu okhonayo uyomyeka mos awuzumenzana. But uthi la sisi kwabakho into ethi makake aphakama jonge. So xa ifike ngofika kusenzeka lonto. Okay, let's fast forward. So ndakhula ke ndi-bored sisikolo. Ndi-bored sometimes. I remember when I was doing grade 7 ndandibhore kanyani ke ngesikolo ndishiye lezo ncwadi apha esikolweni. Alahle isihlanga. Hawu. Ngamabomu. Uba kaloku andifuna ukuthi I want the reason not to come to school. Uthi sukuze esikoleni because akanancwadi. Nesihlangu akanazo zilahlekile. Okanye niphume phakathi. Kufundiswa. Nzothi hayi ndinenhloko okanye uba ngaba ndavunyelwa ndikhathazeke ndiqonda ba andifuni ke lonto. And andimchani kahle nomcimba esikolweni like andiyazi lento enziwayo apha. I can understand andikwazi ubamba msinya. Yabo ngoku ndingathi ndidom so andithandi lonto leyo. Okay, so fast forward so nandifunda kwenye public school engubethole. Then there was a private school eMida. Kuzibone mose izikolo ziba kwidolophu uqonda ba everybody wants to go to that school. Ufunda pha. So mama amke wathi ndizawufunda kwesa sikolo sikhumshayo. Zawuphuma kwa grade 9 kwesi sikolo ndiye kwenza grade 10 kwesa sikolo. So ke ngoku ndada ndimndodo ongazange ayikwesa sikolo sikhumshayo. That is why ndiliqaba abantu bangandiva abanthini. Bekuva kangaka abantu. Sorry. Nawe awufuni ukuya kulesa sikolo. Mna tata into yami engathi nje inohili because abantu abaninzi ndandifundiswa ngabantu abantu nje balapha ngaphandle mama mna khona into bathi wathi yeka uba uyafuna yafunzwa ngumem Dayimani. So yeah. So ke kwakuzoba ngo-2010 xa ndizokwenza ugrade 10 wami. So I was so excited, looking forward to a new school. So sathengela uniform, ne-school bags ezifana ne-uniform yethu. Besikazenza inwelo ke siyaso sasifakela kwisi. So ingqondo yami yayi-focused kule nba ndizoza kwesi sikolo. So sakhetha ke subject, sakhetha i-maths and physics. Andithi andazi into kodwa ndiyaphinda ndikhetha i-maths and physics. Kanti sizopasa kanjani? So tell me uba okwenze kanjani. Uzochaza impela. Hayi ke zavula isikolo and then I was there. Xa ndifika man abantwana balapha baphucukile. Like i-conversations zabo azifani naba besa sikolo. Aba bathetha nge-upstairs, baphethe ifoni. So it's a whole different world. So ndiqoma ngoku ingqondo yami isabukele le environment intsha ndisa observe dilibela ba ufuneke ndifundile yabo ndingumuntu othanda uobserve ndiyathanda uthinji and I withdraw then ndibukele ngoku kusesikolweni apha funeke ndifundile afunekanga ndiobserve observe ke mna ke aba ndiye observe up until the end of the year la fail for the first time in my life. I remember if brother yam yafika in Patele report, I think it was around 4th December. Last thing on my mind, khange ndicinge tuba ndingakhe ndifail like ufail it's kaloku ndikhale la ubungakazi ufail. Yes. So my brother said, I remember she said, he said you did not make it.
hey freeze. I did not cry, I did not say anything, I just kept quiet. Nasike ndanoba ubuthongo nalala. Phofu ngizophinde ndivukele kuyo ke kule nhlungu. Ndilala nje. And then ke umama wayengekho, umama wabuya ubhadele imali ezinkulu for the whole year. Nale mali ayikho. Ancamile just because ufuna umntana wakhe noko upgrade. Yes, kubonakala. Ayike wangcolisa ke. Ngokangxolisayo andicacisanga nto anditshonga ba kutheni ndifelo kanye ndave ke ndathula xa andakhala nokhala. And then ke umama maphinde wathi hayi mntanami uzophinda ufunde pha uzimisele ke ngoku. Okay. Ndathi ke mna ke okay ayike ndaphindela kwesa sikolo 2011 ke ngoku. Aba benifunda nabo bakwenye iclass kwa grade 11 mna ndiphinde ndaza apha kule class. Okay, so ke ngoku caba ke ngoku Mosi mina xa ndikhathazekile anikwazi uyazi ngoku uba ndikhathazekile. Neqala igamba ixesha okanye kubekho into ezonditriggerisha ezondenza uba ndikhumbule uba ndikhathazekile kanene. Ndiyakwazi ulilela enye into kanti ndililela enye. Ngoku ke ngoku kwathi ngo-2011 xa kufika eklasini wathi uMiss we-LO ufuna incwadi yakhe ndabe ndingekabi nayo. And then wanshouta ndakhala ke mna ke. Ngona ndicinga ngoku ndimdala ba okay ndandingalileli incwadi ndandililela lento ndilapha kule class ungona hayi ke waqhubha unyaka hayi ke ngoku ndaphinda fela kwesibili. Okay hayi ke the whole year ngosibili manje. Yeah 2011 ndaphinda funeke ndiphinde futhi ndingene kwa class bengene kuyo grade 10. Mama maphinde wangcolisa futhi. Sogqiba ke ngoku xa uzoba ngo-2012 i-director yesikolo Mosiko sithi ngumakhulu wethu yabo. She's our family. Wathi hayi uzondibhatalela ke ngoku for 2012. Wandibiza. I remember she called me andizazi into wayezithetha but the only thing I remember bandandikhala. That's why ndisithi andizazi noba ndandilapha emhlabeni okanye ndandiphi kodwa ndandikhona kodwa awuyiva ngoku le ndithetha. The only thing I remember ndalila uba nandililela ntoni andiyazi. Mhlawumbi yena wayenimotivate okanye andiyazi andikhumbuli. Hayi ke wagqiba uthetha nam ndagoduka savulwa izikolo 2012 ndenza ke ngoku for the third time grade 10. But andizirealize ba lento yoba ndifeyila iyahlala apha kum. And like I can pay attention. Ayikho buhlungu. Ndinam. Yebo, ndinam. I'm not paying attention. But caba yona iyasebenza. Yeah. Okay, so ngo-2012 ndaphinda ke ndafeyila futhi. August 3. Yo. Aba ndibendifunda nabo benza grade 12 ngoku. Yebo. Okay, I don't know what were they thinking. I don't know his surroundings zazicinga ntoni because I wasn't really here. So I never really paid attention. Even tena somngcolisa. Akujonge nje uSmith. Akushiya. Yabo even se ala wathengela ifone. Yalahleka. Sangcola siphumeze. Alahla ifone lona. Wathi ilahlekile so. So abengumuntu onjalo nje uve awukhumbula kudala into andazoba benisithi kugeza ke mina ke. Thetha ke. Hayi ke. Benifika nini? Lenda uba uthi wafeyila. Ndafeyila kwesi-3. Yes. Okay, hayi ke mama wathula ke ngwakayazi ba makathini. Because I think mhlawumbe uyicinga ba angathi manje esikoleni kanti isikolo sesindinile vele. But apha engqondweni yami yayingekho into ethi give up. No, I never imagined myself even though ningasithanda isikolo andithanda environment ne because kukho abantwana ababhuli like you see so many characters ezinye characters I understand ba why lo mntana enje wayegeza lo mntana wayendwebe kakhulu wayethuka abanye like ndandihlelele lonto ba ukhada abantu yena kakhulu kutheni kugezwa apha uthene heartless lo uyibelani into yomntana kuthelani that's what I hated ngesikolo ba especially bullies abantwana babullisha abanye
ndandingayifuni yayindiza apha entloko loo nto leyo. So mamam ke wathula, I think wayelindele kum. Yes. So ngo-2012 kaDisemba, I remember I was so numb, I was so quiet. The only thing I was doing, it was holidays. Ndandibeke ndithatha ifowuni yam, ndigugulishe said poems, ndithatha incwadi ndizibhale ndizikhuphele zonke, like ndizokhangela engqondo le ngathi ihambelana nee-feelings zam. Ndithathe Sad poems. sad, Oh, particularly sad poems. Ndizibhale. But kukho enye andazi noba ndandiyibona kwi-poem book kasisi noba ndandiyibona because ndandithanda ubala ncwadi abhala kuyo because ndandifuna ufunda ezaa nto azibhala Azibhalayo. phaa. Simezulise. So ithi ke yayisithi ke leya keep smiling, awuyikhumbuli? Ithi Keep smiling. oyikhona. I think ndandiyithatha incwadi yayo keep smiling. But I loved it even though I did not understand it. But I loved it. Remember I said I was here but I was not here. I don't know how I was functioning, but non-function. So ndayibhala ke nayo ndathi ndayinqaya ke yona ke ndandiyazi ngentloko keep smiling. If at times you feel you want to cry and life seems such a trial, look above the skies and you know, ndandiyazi ngentloko. Wawuyithathe phi enhle kangaka? Nethi a place of my own. Wayibalo. Okay. So yona ke Nathi ndiyakhumsha mna xa ndiliqaba. Ndikhumsha mna nenkosi. Iyona yayikupha bese bhala. Mina inkosi yathetha isilungu lam ndiphendule but imbangi wangakwazi ukhumsha nani niyahleka. So andifuna ukhumsha nomuntu. Ndifuna ukhumsha nenkosi kuphela because nina niyamhleka umuntu. Suke sihleke thina, Yes. understand. And ndoyika ke mina kuhlekwa kakhulu. Hawu. Le poem kufanele singavalila ungazange uyisho. Okay, asiqhubeke. Hayi tata ndilibele wawunini ngoba Usayikhumbula uzoyisho kahle. At least usiphume usayikhumbula. ngifuna la ndawo utshone. Kuthi ndifuna la ndawo le. makaloku. Okay. So ke I ke ndibhale ke set poems ndizibhale. So kwavulwa izikolo. So people were advising my mother about, okay, hayi lo mntana lo makade. One of them said, makazama uyofuya inkukhu, makazama farming. Hey. And I'm like, what? But because ningumuntu onga into xa ingenzi sense, I don't respond. Oh. But uzobona ngebody language or andizuyenza. Oh. Simple like that. Yes. So ndayiva le nto igqitha uba mandiyofuya inkukhu and I never imagined myself doing that. Enye into tata uSimeza ukhulele etown. Akayazi indaba sezilalini. Yeah. Uba usezilalini uyabhideka. Like xa sigodukile yena ufuna uphinde town because uthanda la a quiet environment. Yes, So it kuthiwa ke does. ngomakabo mawo Uyisuke eplazini. Oh, ndiyofuya inkukhu. I never paid attention because ndabe ndaqonda uba that is not me. That is not going to happen. Ndizawufunda because at the back of my mind I knew I'm not dumb. All right. So ngo-20 okay kwasekuzovula izikolo ngo-for 2013. So ndacinga kanene ndizawuthina kanene because imali iphelile tata. because andizukwazi ngokuya Akasekho ku-private manje school. umuntu ozokubhadalela. Phelile imali ke beyinike mna. Ndabuza ndacela ibrother yami encinci yabo. Kuye umuntu endithanda ukhalaza kuyo yonke into ndakhalaza. Lokhi khanithi noba ufuna amcebisa uqala mshawuti. Nina khanyisa ninikhathaleli nina. so kundathi look ngicela unikhaphe. I thought of esinye isikolo, it's 30 minutes away from town, sisezilalini. Yes. For the first time zofunda ezilalini. So ke ngoku ndamcela look ngicela unikhaphe uyonifundela isikolo pha. Yathi brother, no problem, let's go. Ayisamba pha ndafika nyani ke ndabhaliswa kwesa sikolo. Mama wandithengela iuniform. I remember akasakhulumi ke umama yena nobuthi zibone mntanami because kudala ndikufundisa ngoku seyi brother yam take over and ba closer ke. Oh. ayike ndathathwa mama wanika i-uniform and ndanzokhwela i-transport ke. So ndathi xa ndifika pha I think ndafika around 8 ndandilate. Ndathi xa ndingena kulaa class abantwana baqhwaba.
ndiyabava but ingathi batsholo kude because ingqondo yam andiyazi uba yiphi. Menzwa uthwetyulwe wena. Ngangathutyulwanga. Hayi ngisafuna ukuthola nami Yu. ukuthi kwakwenzakala. Hayi-ke baqhwaba abantwana caba bona babona umntana omhle mna ndiboni naloo nto. Ndahamba ndayochopha phantsi kwabe sekusithiwa ke ngokuzonyulwa i-monitress babe sebekhawulezisa benyula mna ke. Hayi ke ingabi namsebenzi but kuba ndisoke ndi-absent analo nexesha bendizijonge esipilini I don't even know how I look. So xa kuyiwa phandle break-in abaza abantwana bangamantombazana akusemhle sakuthandi manigama lakho so ndithi abengqone ndimhle okay so abanye ke ngobathi uyaneshory usenza bhetele nto yabona ke abantwana besikolo bandenza tsothini role model into efana le. Ewe but bengakwazi uyiprojecta kakuhle beyiprojecta through jealousy yabo Abanye banomona, abanye bayamthanda. in the heart of hearts they know we admire you but we can't let you know that we admire you. Okay, it's something like that. So abanye banibhale ebhodini ke babhale into ezimbi but I never really paid attention wethu mna then I was living in my head ndanibabona nje bebhala kabi ngawe. andi hayi ke 2013 ayindapasa ke ngotata kwesasikolo for the first time high school. Ndaba ngathi nje ndakhululeka ke ngoku yabona ngathi noko liyaphuma ilanga ayinapasa u2013. Then 2014 ndanzu grade 11 wam ndandingxame ingathi azivula izikolo. Hayi ke ndavula izikolo 2014 ndenzu grade 11. Ndaxa ndifika kwa grade 11 ndafika kukho enye intombazana nayo ifile grade 11. So I understand very well umuntu otshonileyo so akho ngxaki uba uhleli nami you are safe, you're not going to feel bad. I got you, I know this. Been there done that. Chill. Okay. Ayike sahlala ke netshomi yami qha siyonqena ke ngofunda ngxaki yethu. Siyaziqoqosha qha siba clean but ke ngoku makumele kufunda thina siyaphuma Siphume ziyavela inyani namhlanje. Sibeke sithina siphume phakathi esikoleni sidinwe kuhlala lapha siyadikwa ngabantwana abangxolayo mos. Ubani badala Bakhona but kaloku tata uyazi la nto kuthiwa kuyaqhweshwa esikoleni. lo muntu uphume phakathi esikoleni. ubhanke esikoleni. ama class. Okay, yes. Ayisibhanke nentwana yami. So we became friends nabanye thina sasifunda kwa 11B so ichomi zethu zabe sifunda kwa 11A. Became friends with these other girls yabo. So ke uthina sibe kukhumsha mos so sikhethene sodwa but sikhethene ngento engekhoyo ephambene. So kwathiwa kuba kumculo ayike emculweni kwathiwa ayike guys sizawubethana imali sizawuselana. For the first time in my life I know nothing about alcohol. But kukho la nto engqondweni yamba okay no I've been living in my mind so now hasn't known ndafuna man can ndithi chill with other kids nam can be cool yabo ndikhe ndithi fit in umthetho wami ke unfit in nango ndimngaka ndaye ndade ndancama ndayeka yabo but that time ndazama so hard. Ayike sahamba ke kwatho seyucula kucendana ayike sathenga phaa ke sasela akwenzeka nto kum ayibo xa kuselwa kwenzeka njani nditheni ngabishushu nje nditheni ngabi nayo le abanye bashushu aqomba ke mandizenzise ke nami ngenze ngathi ndishushu ayenze ngathi ndishushu ayike anakwazi ugodu ndafonela mama ndizalala kulo sihle sibuye late ayike sala kulo sihle qaba imake siphinde siphinde yabona ke tata umama abemthanda usiphumeza wait yabona nje umama mna ndano phone andithi dilele kubani bani uyaxoka uyomosha wena but yena ebemva nale brother yam le athi bethetha naye so that is why umama ngakanga khaleza ambone lo muntu ebemthanda ebemthemba emphoxa kodwa ke lo. Okay, so okay kwaphinde ke ngoku xa sesawuba le exam final exam kwa grade 11 usalele kulosi wena ndaye ndabuyela ekhaya kaloku xa ubuyela uzofika kuyo ugxadazela uzofika uright
bengithi uthi naphinda futhi ngakusasa nasela futhi. Zange siphinde. Okay. Xa sekuzophela unyaka sibhala i-final exam for grade 11 kwathi hayi guys before sibhaleni make siphindeni manje sibethini. Hayi ke. Saphinde sabetha. Sibeze niyafunda njengoba nibetha nje. Hayi zawuthini na? Siyafunda lo hlobo lwethu. Hayi ke lo hlobo lwabo okay. Saphinda. Hayi ke saphinda. Hayi no ndaba nginxila kancinci kodwa andiva kahle andiyazi lento. Ufuna umbela phezulu. But kuyakraka nalento man. Uyakraka ubutywala abutyeki kahle but ndifuna ufitha ini ingxaki. Yandika lento yami yoba ndisoke Zolo ulilolo. Ecaleni. Yes. Nalento umuntu athi iyasela nawe. Ndicabukela kaleniba wothukela ntoni? Kodwa wothuki kwabanye. Kuthiwa nisethuka. Usukothuka. Which shows that wohlukile. Cha awuka understand about you're different. Okay. Hayi ke sabhala ke exams for grade 11. I made it. That was 2014. Yeah. So I was going to do my grade 12 for 2015. Very excited. I was over the moon. Hayi ke ndaya kwa grade 12. Kwa grade 12 hayi ke ndafunda. So kwafuneka siyohlala eGqamesini. Ndimkeke wekhaya ndiyohlala pha. Yes. For the first time ndingahlala ekhaya ndihlalela qha ndodwa. Hayi ke ndahamba ndayohlala. Ke ndithe ndisazone awuthile like ndidlale ndidinwe like ndidinwe. Bengase ndizikhethe ndodwa ecaleni. Ndithe ndisazone awuthile. Kwathi gqi omnye umntana. Lo mntana ufike waphethe into esephepheni elimhlophe. Athi ke nake uzunike usihle apha. Ndingema ke intoni le? Athi ke nake intsangu. Ndike mna ke okay. Ndifaka apha kubhaka wami. Like intsangu mos ingathi Ngiyayaza ingathi into weed, it's weed. Someone who don't know. Ndikoma intsangu mani into ekude hayi. Oko yayihleli I think for a month oko yayihleli pha ebhakeni. Andikhumbuli ndimane xa ndikhupha ipeni nje yayibona nje andicingi ba mandithi sihle nansi into yeni bendinikelo. Uzothi ngenye imini xa sihleli ke ngoku sihlale eXhamisini I think it was weekend. Kuthethwe ndithi hayi guys ndinepasela yenu apha kubhaka. Kuthiwa hayi bo meze kanti uhleli neumcimbi apha ndithi ewe hayi ke kuthiwe kuzawubotshwa. Kuthiwe hayi ke wonke umuntu olapha ke guys uzawuka ndiqoma sakhe experience na candidate. Hayi ke yeah. Hayi ke kubotshwe ndifundiswe ke oko ndifundiswa mntawa xa kuzophela i30 minutes. Hayi ke ndifundise into ndikwazi. Hayi yona isebenze yona ingafani notywala obu. Hey that ndiyayithanda le. Nditsho lapha ngaphakathi. Mose mna I am a very private person, secretive. Andiyithethi into endiyithandayo. Nendivisa kabuhlungu ndithetha kudala okanye ndingayithethi. Ndaqomba I love this one. Okay, qha ndaqoma ndizawuthula. Yeah. Hayi ke zanibona tshomi zami ba ondiyayithanda le ndiconnectile. Kanti manje sithi hayi guys masenzeni kaloku. Senguwe ngoku ufuna abantu batshaya isiphumelo. Because ngoku le isebenzisana nengqondo yami. Ndi-overthinker mosim. So incingisa kamanzi avala umlomo wami ndicinga. Athi angathi ulele endlini. Ndibhale nobhala bose I'm a writer. Ndibhale nobhala ndibhale into zami bhala ndizithulele. Okay nabona ba okay tata sorry. Xa etshayile lento yakhe ke akafuna uphazanyiswa. Uyabona beke wamphazamisa indlela abanomsindo ngayo. Yintoni ngakhe nihambe hambani. Ndangamazi ngiba utheni. Wena wakwazi ukuthi ushaye yona. Animazi mina ndizokubona. Was after. Xa ndinqa lo mntana watshintsha wathina lo mntana soloko esigqotho kokofuna uba yedwa. Noma mathi andiqondi le nto lo mntana. Okay. So okay ndaqoma okay ndiyayithanda ke le. And ke ngoku so 2015 wonke uyatshaya. Ndizimisele kule into kunale yemfundo. Obviously I was going to fail. So ke ngoku yazoqala ingxaki ke ngosazoqala ke ngoku isiyobisi esikhulu ke ngoku. We had this friend of ours uAkhona. May his soul rest in peace. So Akhona wabulawa zizo ke naye. Hawu. Ndiyaxolisa.
kodwa zizo azikho right noba zingatshaywa li-celebrity noba ngumuntu othini ziyobise is an error zirongo. Okay hayi ke so wasibonisa lento ise globini wathi uba sifuna unqa ihistory makaze asifundise lento hayi ke wasixelela uba masenze njani asingcolise xa siginya saniginya lento nizawufana intoni igama layo i-crystal meth i-tech hayi ke yo siphumeze so wathi saniginya lento no okay hayi ke sade safunda ke hayi ke awulali ke uba energetic you don't sleep ikunika i-false happiness uyana ucinga bafana ba uhappy because iyagloba ube ucinga uhappy because ufuna uphinda ubuyele kuyo futhi you always looking out for that happiness that is fake uyifumene izo yabo so uzoba sisigculela sayo ngoba ufuna usoko upha ku cloud 9 yabo kanti iyagqiba yona kanti yona yenza umsebenzi wayo hence people say life is spiritual there's nothing that is not spiritual hayi ke wasifundisa akhona le tyhini saphinde sayithanda le ndaqoma tyhini insangu iphismenze ngoku nayo manje uyifuna ikhona kodwa manje sawuthanda le ndiyayithanda le because ndiyaphuma apha ndiyayeka nje okanye maybe my problems become lighter yebo like ndikhe ndiphume apha engqondweni yami khe ndicinge ezinye izinto ezinhle khe ndizi-imagine nami okay hayi ke inalo nelo cala ukuzibona uphezulu xa uyitshayile abantu abatshayayo bayayazi hayi ke kwavalwa izikolo ngoDisemba qoma andizadikwanga bawo wami ndizawugoduka ndidikwe andekhaya siyakhonza ndidikwe ndenzathina le ake kwakho esinye isihlobo sami enandivana naso ke xa besijoyine apha so ke sizawuvana kakuhle kwathi ke xa uzoba yi-1st ka-2016 31st ndiyabava nje bathi makuye ecaweni qoma hayi ndiyahamba mna ndiyelwandle andizuya caweni ndiyakhumbula hayi ke mna ke luckily I had imalana nje ndayibetha yazula ndadibana phaa nomhlobam hayi ke oko sasisitya loo nto weekend yonke and ke iza kukhoboza iza kwenza uba ube because awulali impela basho awuna appetite iza kutsho wena awuziboni kaloku because nguSathana andithi uSathana uyaqhatha so wena uzibona uhappy awutyi awulali uyinkobo nje yomntu sisiporho nje esiphila amatratshoni kahle hayi ke kwafuneka uba hayi ke ndigoduke iphele ke ngondagoduka nge2nd hey ndafika ndalala kaloku beningalali okokoko ndalala ayikho ngoku ekhaya uyishiyile ayikho kaloku apha akutyiwa loo nto kutyiwa ukutya apha hayi ke zaphuma i-results hayi ke ncedile tata ube kude beza kuceba usiphumeze kamenti zaphuma i-results andibasanga okay hayi ke ndahlala nje iintsuku embini ndafowunelwa kalo brother wami ndamsendela imessage kuFacebook mna andifundi no ndizawuthini wathi ke at the time wayehlala eQonce wayengumfundisi eQonce siphumeze yiza apha ndiza kufunele isikole eLivedale College yitsho kumama akuqoqoshise ntontontoni uphathi i-ID nereport nentontoni hayi ke senze njalo zihambe hayi ke pha ndifike nyani ndifuna isikolo ndithathu xa ndifika apha man kule ndawo eZwelitsha ayibo nomntana ona5 apha uyatshaya apha akho ayonto ecasiba ayibo and apha at the age of 10 around 8 o'clock umntana seyiphethe iapile ungcale intsangu ba like it's not a big deal hayi ke ngoku yaba into nje ecareless le yabo sawuthi nje sizihlelela around 7 sihambe mosi eZwelitsha kuko zone 1 zone 10 zone tontoni so sihamba izone siphethe lama apile wethu umuntu osibana uzocima fana basiphethe ama apile ethu simenze awuyibonanga le ubona utshonile uzazula nama apile
ndiyaxelela kaloku ingqondo yami ilapha but ayikho lapha. Hey. Okay, hayi ke so ndaqomba okay yazi ntoni andiyeke le nto yobe nditshaya nabantu because bayangxola mandenzela inerves bayathetha abayeke uthetha mandifunde uzibophela ngokwami. Oh. Yabo yazi banza uzithengela ndizibophele ndizithulele ndizidlalele. Hayi ke caba ke imoshakele apho ba izoba yi-addiction ke ngoku. Kuba ngoku ibiyifani ngoku ya. Ibiyifani ke ngoku yinto. Mna ayisandihlekisi into yeziyobisi boyazi ke ihamba ngezi-stages ne. At first you laugh but ngokuye kuhamba you become matured, you don't laugh, you do serious stuff. It's either you clean okanye you right okanye you become serious. Akhondo ihlekisayo like iyakunzulisa yakucingisa iyakufaka khona. so that means inamabakala. Ngoku aba basahlekayo abantu bandika. Oh. Akusekho nto eyifani. Akusekho la wena. Asahleki. Okay. So ke hayi ke kwazothi xa sekuzophela unyaka hayi ke incwadi hayi ke ndazilibala dala 2016. Xa sezophela unyaka yenye imini I'm just standing at the gate and then kukho abafana bachophe pha. One thing about me, I have nothing to do with boys. The only thing I used to do with boys is to smoke. Anything else, I'm not your friend. Oh. Okay. So ke ake as boys zibe zincokolisa. Qha ndiyazibona as boys ba as boys zinalento ndifunayo. So I might as well pretend them so that I get what I want and like leave them. Yeah. Hayi ke kanti as boys zinale tick ndinale chomi yami lapha uInga andiyazi ba uInga naye uyazitya iziyobisi. Sazovela pha ngalamini sobabili. Sakhuzana nje saqhubeleka. November ke ngoku 20 kufuneka ndigoduke ngo for holidays. Abaziba uyachaya pha. And yo ndikoma oh my god yazi ndizaba bored ekhaya bethu nana. Hayi kodwa ke ana choice. Yakwenza thina ngalo. Mandihambe. Ngo-December kwabe kuzoba kumgidi omnye usisi wayethanda gqithi endingxolisa oko bahlukana neziyobisi one thing about i-drugs ke zakuhlukanisa nabantu abakuthandayo because bazokunqanda and then uzodikwa ngaba ayisuka nakhona mabaye kunqanda because awuzuyeka awufuni and futhi ubomi babo bobabo nobakho bobakho. Usisifiyo lethu wayethanda kakhulu for no reason. She loved me a lot wesithi ndingumntanakhe but ke saphethe sohlukana ke ngenxa yelento yeziziyobisi. Hayi ke ndaye emgidini kokwabo and then ekubeni mandiye emgidini kowabo ndaphinda buye kwafuneka ndizothatha i-results apha eQonce from Dutywa. Hayi ndathi ndipasile qokwam ndathula mosi iyafaka imali yerent iyafaka imali yokutya so mnandi apho kweso sikolo. Uyaphi? Ndiyahlalela apha endlini nichomi yam sithenga iziyobisi zethu sizitya. So I remember 2017 ke ngoku I was slim as a rail because I wasn't eating, I wasn't sleeping. I remember this other day I was vomiting but akuphumi into. Akuphumi namanzi akuphumi into ndidida. But apha engqondweni yami xa ndisensitye iziyobisi like something tells me ba this is not normal. This is spiritual. Ayikho into enje. Yabo ndi-analyzer ne-smoke esiba it looks like a person. Ingathi yinto le oyiginyayo and then iyazmanifesta through you. It's something like that. Uva kuthiwa kwabantu abaqhekezayo kwabantu bethentheni. It's not them. It's something that they swallowed. Yile nto iyaperforma through them. Yebo. But funeka ibe sebantwini. Ayizukwazi uzigoqozela pha umuntu makaginye. Yebo qala. Omnye fumanisa uba uangry fika kowabo abetha abantu. It's a demon. It's not normal. Okay. So ke sasihlala ke nechomi yam January I'm not going to school. I'm just receiving the money and do my own things. No, it's no longer weed. Weed is nothing. Weed is nothing. Siku higher grade. Upgrade. So I was slim as a rail. Yazi lento kuthiwa kubhitya. But I never even noticed ban bhityeni because Satan ekufuna
ukufunxela ba uthi xa uqala uthi phaka bese Sekulate. ecima isibane ba bye suba sabhadla. ndikutholile. I remember this other day. So I'm visiting one of our friends, this guy friend that we smoke with. Yeah, but we have this one guy friend. Oh. Okay. I get so ndiyakuye, it's around 7 o'clock. Hey, oh man, ndisiya pha. Andide ndifike tu abethu 8. Awu. Xa bandimane ndigqitha apha, xa bangoku ingqondo sezim. Ndithi oko ndimane ndigqitha apha wabethu 8. Xa bandiyagqitha ndigqiba izwe litsha yonke. Yahamba. So utshayile okanye uhamba nje? Kaloku ayiphumi ngoku, iyahlala for days apha emzimbeni. And xa iphuma kabuhlungu, bangasukhale, bangasuzilahle phansi, andiyazi bangasuthini. Xa iseyiphuma. Iphuma kabuhlungu, banomsindo ungayazi uba mawuthini. Esimazi umsindo wakho ndiyabona ke ngumi. Wena you never saw me with tick. You saw me with weed. Oh. So uyaxaka, uyazixaka, ungazazi mama uzithini. Hayi ke ndakhangela kwanceda kwathi gqi komnye ubhuti oyihlala kula yadi ndihlala kuwo, wabuza uba uyaphi. Yathi ke mna ke ndiyakulosive. Wathi lapho uthi zangabe sithi masiye kulosive, wathi khwela emotweni sigoduke. Ndakhwela emotweni, apha emotweni thule ndiyacwaka. Yeah. Afika endlini. Hey, ngazibona uba ingqondo zami ziyemka. So ke ngoku like xa seke ngoku ingenile apha kuwe, iyakuncuncuthekisa. Uyawuthi iqabaze lithi qa apha ezinkini uyothuka. Awukwazi ulala, uyo ebusuku awunokwazi ulala, uyoyika. Funeka kube khona umuntu okhona. Yonke into ethi khwasha Wena nje uyothuka. uyathuka. Ungathi Ikwenza traumatized. you don't feel safe. Eish. Yayiba Ilethe ngathi fear. kanti kupholiwe nje, you don't feel safe. Hayi ke ubona abanye ke sebephambana ke, ubabona apha eTown sebephambana ke, baqale kulanto yoba babe kuthiwa kuthini ke nene, ndizayikhumbula. Hayi ke so ke ngoku I remember ke ngoku, I think that was the last time, because yayiseyilapha ku-magazine. Yo. I remember, so it was around 11 p.m. Sithi nezitshomi zam ndim nale tshomi yam intombazana nale ngumfana, athi lo ngumfana masihambe siyobona omnye. Xa utshaye ithiki ke awuyazi noba kusemini noba kusebusuku, kuyafana kuwo, kuyahanjwa qha. Ya khosanilala. Vele kuhlala Nje. hayi ke usululo. Sifike kulo mzi, xa sifika kulo mzi, hayi man, xa ndithi ngasegeyithini ndivubani. Ikhona manje engayaziyo. Xa songena kukho lo mntu ume apha ngasegeyithini. This person is wearing black clothes, une dreads, abonakala umnyama wonke. Kwecelo lapha ecankwami ba uyambona. Akanihoyi. Ayi singene apha. Xa sesifika apha, so thina sihleli apha, kukho abahleli pha. Like ingathi senze isettle kanje. Okay. So ndibhizi efonini yami, kungene lo muntu besimbona pha egeyithini. And ubona uwe kuphela. Abanye abantu hayi, Abambona? like bayambona but abamboni ababoni ngalendlela ngale nto umbona ubona ngayo. ngayo. Mna ikhona laa nto kaThixo kaThixo, ipha but elalihlo befana uba libukhali liyasebenza. Liyasebenza but alisebenzi, andilazi kodwa liyasebenza. Alisebenzi because ali-activate wanga. Alikho activated. Ulibele ukudla i-weed ne-what. Yes. Yes. Angene lo mbona man, ikhona into off ngalo muntu. Hayi ke ndibhizi ncofa ifoni yami. Kubekho into ethi khawuphakamisa amehlo ujonge abaya bangapha. Xa ndithi hayibo. Ngobantu banaba nje. Ukubone umuntu ingathi they understand ngoku disindisiweyo. Uyakwazi umbona umuntu ubona ba akangumuntu lo muntu, but yena ucinga ubungumuntu. Uyayiva lento ndiyithetha. Like Yo. uthinjiwe lo muntu. Okay. Ikhona lento alikhobokalayo okanye ubiwe kushiyeke iqokobhe lo muntu. Okay. But yena Akasekho yena, and yena akazazi bakekho. kuba akekho. It was something like that. Yeah. Like bona bacinga babhadlile. But mina I can see ba hayi anisengobantu nini. Kodwa nawe ulikhoboka lapha. But Nakho, ndiyabona nayo ikhona ilapho. inhlantsanyana mna Yes, khona. Ndikrocela usecanga ngam ndizama uexplaina lento. Uza explaina njani lento?
because kaloku mna ndikhulele ecaweni so ndiyakwazi at least uzibona into ethile uba ayi mana ingobantu nokuthi kaloku tata ngokangena kwesi sikolo sakhe uSimeze bephuma kulaa nto yobuprofethi njengoba setshaya ezintsangu nje basitrotshwe kulaa nto yoba babethanda zobe bebona izithunywa babebona intonto njengoba setshaya iintsangu nje nentontoni ukhe wadlula nayo inhlanzi wayemane ezibone ndibone umuntu omhlophe ophethe iswethi sisi ndabona umuntu olilayo yabona but ke ngowakhula wayesikolweni uyabe seyicinyiwe ecaweni kodwa bayiyeke yonke lonto so unayo into obuprofeti but ngoku uyivale ngokuthi uzitshela iCrystal yakhe netonto andina connection nomnikazi wobuprofeti yaka okay ndikrocela secangwamba ababhadla ngaba uyababa abathethi elo xesha nqoma lento the more bethetha baye bebangathi baye beba expose ba ababhadla nganyana bamkile kukho lo muntu ke ngoku uthuleyo apha engathi ngisathana ubuqhuma ngathi ngisathana herself I think it was sisindani ngaqhunywanga because I remember that was my last day so ndalinda bake khanye I'm not coming back kusebusuku except suku so that once kube ngathi kuphuma ilanga I'm not coming back here I'm not friends with you anymore because ndithe so gqibo analyze kwakho into etapha kum bangaba ke you don't stop uzawufana nabo nawe so usondele ba ubenjiya nawo ubelela geza and I didn't like what I saw yayiwesela ntombazana iphambe nenyani yona but i-confidence yakhe the devil is very silly because he will make you so confident that you don't see but you are going astray in fact you are dying okay I took a decision at that time ba you know what I'm done that's like okay ndizawuhamba ndiye Ginsberg ndiye kwenye ichomi emekuthiwa ngibabalo nyani kwathi xa kusayo yaqokisha into zam ndahamba ndakubabala andamxelela babalo baleka iziyobisi pha khakungcine apha lo muntu obungam-understand umshiya lapha ndimshiye pha khangabenze into abanye khangasenze into ulixhoba kwayena yena waphela kudala uyinto nje ethe i-cops wayezigqibele elirasta esithi utshaya intsangu kanti hayi kumkiwe sepheli yo bayithi kuhlungu lento wayegqibele esithi ja ndingabetha esigqibele esithi awoyi kanti hayi kuphelile timing imkile ayike ndahamba ndakubabalo eGinsberg ngoku xaba umzimba wam andiyazi bakwenzeke ntoni sithi nobabalo suke eshop ndasuke ndafeyinta ndawa hayi kubabalo kaloku usaphinde uyisele awuyisayi umzimba wami uphelile ufuna uqalelwa hayi kubabalo wandigalela iphele lonke lamanzi wanibele kwayonilalisa endalala newari umntana abantu awuthi wawubaleka into andimxelele ayibonza amxela njani ubabalo endithembile nje cha ndiyazibuza umbuzo ubaba uthende nganibuza ba utheni ubhityile utheni nje okay hayi ke wanigalela amanzi ubabalo but ke ngoku la sisi ndanisithi yandithanda uviyo lwethu andithi bendiblokile ku WhatsApp wakhe qoma isuka noba undiblokile uyawunikhulula xa ufuna ebenalo bengu-I don't care hayi ke usisi Viyo lwethu unblocke ngale mini athi kena ke ucela inamba kasisi wami ucela inamba kasisi Nomtha usisi Viyo lwethu uMpemdu amkhumbula lo wayehle kagqithi ndamkhumbula emhle athi ufuna inamba kasisi hayi ke ndaqamba ndimnike ngamnika ndaqoma indikiwe mandihlala lapha eqonce yazi ndidikiwe bobomi mandimnike because ndiyamahlele ezawungixela mosi yabo and abantu basekhaya soze bandilahle bazawuthi phathu uyabazi and kalongo ogqibela kalo ayike namnika usisi Viyo lwethu inamba xa bufonele usisi ke usisi yamazi uzawubaleka yofonela umama vele ayike usisi mfihlwa nto kumntana ayike usisi xaba wafonela umama that was around phaqaleni kaMarch ayike umama wami wanfonela ke yabaza abazali ndizokuthatha mntanami ndithi hayi ndizawuzibuyela mama okay mntanami buya khaleza ungafi ntonto bezebuya mntana hayi ke ndabuya yena bemthanda kazange ambethe nakaguli yena ndabuya ke so wathi umama mandiphinde ndenze ugrade 12 yebo
ndiyeke le yasecollege. So kukho isikolo esi 5 minutes away from my house. Yabo I took a school of excellence ku strict ke pha. Kusuka abantwana from all walks of life, Durban, Cape Town. Nabo baziswe kuba banale ngxaki eziziyobisi. Yebo. So xa bepha kuba ayizo ziyobisi mhlambe abantwana abangaphathi because umezena abangumuntu wamakhwenkwe. Bezityela nje insanga hayi umeza uzomve kuthiwa unenkwenkwe. Ufuna umuntu omisa umshawuta amleqa. So abantwana baswapha ngumntana ufuneka babe baqoqwe. si juveniles. Okay. So ke kwathi ndizawufunda kwesa sikolo ke. Hayi ke nyani ke uyaqoqwa umuntu pha ubethwa uthi shu. So umama wamfunela isikolo phanda ayofunda pha uye esikoleni nge1:45. Uyaphuma ngo4 ngo1:45 late uyaphinda yabuya futhi, so you spend most of your time pha awunali ixesha lo ye town okokoko uhlala uhleli. So ke mina ke ndingiloqala observe eqala ndisa observe andifundi ndisajonga lento yalaba kuphi apha sengisabuthi uzoobserve unyaka wonke uthi and ngifike ngoMarch ngifike late mos so intoni lesihlelele apha kwenziwani apha siyabethwa siyani but I gained weight, I become a girl again. Hayi ke 2017 ngafail. Ava koko singapi ngo ndifail ugrade 12 okwesibini, grade 10 ndamfela kai 3 kai 4 kai 3 grade 12 kokwesibini ke ngoku. Hayi ke ngonaqomaya ndiyazi kube khona lo nyaka beke ohlala eqonqa wayodliza iChristian kulo 2016 kaloku ndibuyile ngo2017 lo ndimfundayo. Then ke ngoku andapasa ngo2017 2018 I took a gap year. Yebo uba akho umuntu othethayo ba manithini because kuzawuthwa manithini, so ndahlala ekhaya. But ngoku ngo2018 ndihleliyo, I remember there's this other teacher, Miss Sese. She bought me a novel, incwadi for a birthday. Okay. Kwakwinto ethi cela ukuphazamisa. Okay. Asibambe la so iqhubha exactly lapho ku2018 kule gap year. Sesiyaphambili. Okay. Okwanamhlanje nje sivale nje khona la. Ngibalekela ukuthi singabi bade kakhulu. Imnandi nje ufakazi bakho ngiyabuza impela buhle kakhulu bathi seqhubeka nabo. Okay. Yes. Ngiyazi ababukeli bathi hayi noma ungarekhoda ngisho 3 hours there's no problem. Hayi ithi senzele nje ababukela abanye abafuna 1 hour akunankinga thina sokwazi ukuthi futhi next time siyiqhube senzo part 2. But so far sengifunda okuningi nje ngama drugs ukuthi kanti ayingozi kangaka. Hayi uzoyichaza futhi ngoba asikwazi ukungena usithi sizama ukuthi siyokuningi kusaqhubeka le ndaba le. Mina nje ngakusho ukuthi wakhohlwa thatha uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho uma ngaba kwakamthandi bese kuthi nje kumuntu osekholwa asiqhubekeni bakithi nje uJesu uyinkosi ahlaleni akukho lapho singaya khona siqhubekeni khona lapho sivalelise nje for today sivalelise ngiqale kwena sisiphumeza bese ngiza kusesinomda amazwi akho okugcina yes Okay. So ndizawuthi ke ngalento ndithithayo uba akunyanzelekanga aba into uze uyifunde okanye uyibone ba ingozi yenzeke apha kuwe. Yes. I'm a living testimony. I'm the exact. I am telling you, stay away from drugs. Drugs are not your friend. They are not your sister. I don't care. Kukhona ezinto i-vapor ne-oka pipe nendondoni inqayi ingena ngenhlonhlo ithi isixhosa sisi into iqala kancinci kanti izawuthini izokonyukela noba ichaywa yi-best person yakho noba stay away from drugs, alcohol, stay away. Don't do it. When you're gonna do it, think of me. Don't do it. Stay away from drugs. Ayingozi. Ingozi. Sibonga kakhulu. Uvale kahle kakhulu. Sisinomtha? Ayithatha ndaziwani Valentine. Bandethu ezinye into ndazithuka ngondlela. Uqala ukuzizwa. Vele bongazazi ezinye. Usimeze kumebeza tata emhle endivuyela andihake. Sihle kubusuku bonke. I remember the time ngokusitwa uyachaya ndaze nabuya ndashawutana nomama lathi umuntu eyekile into nimhlalela ngayo usimenze waziyeka iDrugs
kanti usazidla. So ezinye izinto azitshoyo hey ayi ndiyethuka. Anyway bazalwane injalo i-drugs yonke into kaSathana isoloko iqatywe i-cream ibenhle ibe pink njengale shirt yam. Uthi xa uza kuyo uvela ubone uba wo yona nto enhle kanti uSathana sekwembele ingcwaba. Sekupreparation loba akungcwaba uphila usokolisa abazali abalala abazali ukhaba abazali bamntana ndinongamameliyo ongavavaya abazali bakho bethetha nabo besithi hlukana nedrugs uhambe ebusuku hlukana nechomi because ezinye ichomi ufumanisa uba ezinye ichomi zisuke emizini apho kunzima khona. Yep. bazozipholisa ngawo bazothatha le energy yakho. Wena uthi wena i-best friend yakho uthi andikwazi udlala ngaphandle katata uShabangu kanti kukhona inkinga. Suka kulonto lekhaya uzikhumbula ungubani igama lakho. Yebo. Khumbula igama lakho ungubani uphume kuleyo nto. Khawumamela abazali bayakhala. Abazali bayakhala. And remember izinto eziza kuchabalalisa nowadays they are so romanticized, polished, sophisticated. Abantu abakhi drugs bane weaves, bane lipstick, bane lashes, but it doesn't change the fact that they're dangerous. And abalali ke nabo. So suka kulonto le ungacinga bana isistyle sakho eso uzofa sokungcwaba. Inkosi insikelele. Amen. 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 Sinthanda indlela esimangaliso. Sithanda kodwa. Ngeke ngisasho lutho sebekhulumile baqedile. Ngomsa wenkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen. Amen.